Padike sing tini tipurani most active kal group no tui wan chugleno. Borok ongkha Almighty Church of God eba Yangsang Bin no poito khlanyarok. Borok Yangsang Bin no kaplaisa kaitor eba Almighty God ninyo sinilayo. Phia baksa katalog Yangsang Bin no Almighty God ni borok saimanglak. Jayok borok tipuro belai khana active tei siklarno belai khana attract laitongo. Recently solai thangmani je bangla phaimani je gotona ongmor no tui borok emotional attack khlainai borok bisingo habo. Bible chingno sakangno soja khlai rijak sisai tongdi hinai 1 Pitor 5:8 sisai tongdi nai tongdi norni kena ari soitan singho pungjak haike khorosa sukno monokna bagui yang naitugui tongkha nisau borok tinio yang naitugui no tongo kabangma borno call khlai confusion khlaio borok sakang baira call khlai garao abuni yagulo se WhatsApp group add khlaio phadi borok bahike borokno call khlai borni khiyo kasarnani lama naituk khanalaiyano. Oh, brother, ang saibia, ang ni Jesus saibia ang tin da thaino khana le thaino ang bahake mo thangjana ang ani sak sangni haipeno ang chung jotoro saito gui tong saiduman sungtaw kaplai sakai to ni samung khlaine ke sabung bolteno boni pandawo deli na kurang layo sar satawo kiteseng tamsanai je kaplai sakai to no hamjangnai e borno joining khairo Omusun utar brother ke bahake mo thangjang nai saibana musung khang ke kaplai se kai tori kok waise mo thangjang nai amsun utar brother ke kaplai se kai tori kok lata mungui tongkha nung sung nai ke sung mano bahake sung mo thangjang nai kaplai se kai tori kok bai ta mo khlai nang nai sung ki Bible da pori tong nang nai Delhi na ke gizawo thangai da sung Delhi suri tong nang nai na ke sung tam khai tong nang nai saimana musung khaba brother an sung de ang sai khana nai hapeno bahake mo thangjang nai abulang saimia hapeno kai ton thani lang bahake mo thangjang na ne lama tong amulang saimano Padike borni kaisa krima singsa group no tui naileno borok bahake boino lama korori bahike mainwas khlai phadi sing borni group ni bisingtei naileno group ni bungtam sijak kubuino rutugdi Tripura 1 en mane obong kha puila phasing ni group aboni yagulo Tripura 2 Tripura 3 leadero thangani bagi borok processing kabang ma khlaijak kubuino rutugdi hingketo sing saimano obong kha kubuino khana hini pia khajani bayrok obong kha shaitan eba tatal kubuino sumjakse Shaitan mera bukuno sumjakse kok sanerok jotto Almighty God eba Yangsang Bin no poito khlanyarok Jisu Kristo tewaisa phaijak rok hinai rok se obrok on bagai Yangsang Bin ongkha borni Jisu tewaisa bahan butiyo phainai Jisu baksa kata logobono saimanya phanongi mano eba saya kuna borokno pia borok obrono poito khlayo Jisu Kristo tewaisa phaikya bahan butiyo ngai obono sino sumchokni nakarnai obono sino kathar khlaina hini borok salayo salbrum borni ogrupo kabangma borok edongi tongo kabangma borok lepongui tongo tei kabangma borno remove bo khlayo je borok kubui question singnai rokno ogrup ni main purpose ngake borni je doctrine no shaitanni doctrine no bakha bisingo danani mainwas khlanyani tei leader snamnani kabangma borno lama korrani o group ni main purpose abono lama korrani jesini soi Jisu Kristo bai lama korroi takaisa Jisu abo sanyani Jisu ni phasing tlangnani phia o kubuino rutuk di hinphano obo chengra phasing se tlangai thango total mangse borni kogrok bepakno mainwas khlanye mangse jayok borok bahake buino mainwas khlai phadi sing kihija naileno grupo jefro dawano welcome brother welcome ini borok salainai auni yagulo borok puila time dilainai amusuk jara manjagiti mano hini borok salainai sing nailenai borok buino bahike mainwas khlai bahike lama korori sing tola thanglainai puila borok tambai cheng himale Luk 21 ni 10 ni 11 tei 2 Timothy 3 ni 1 ni simi 5 tamaro dofa bai dofa nanglaimani coba nanglaimani bangla kotor phaimani kringsa wasari nangmani molpaina furu tongke sebongmani kogrongno sawi buino joy khlai baigrao Bible ni kokno tuino shaitan phayo himani obo srai obo tini simia abo agini simino ongui phaijak abo bai sing sini bakhano soncholota khlaiyawi sing wana nanangyawi sing siring khe tongthai oborok ongnaino
paithengni sal kasukaba oborok ongnaino phia obo basa banapur bohok sajak grama haise phia borok o bible basno phunugui tamo sana naiba naidi paithengni sal phai tongkha asari nanglai tolaikha soba nanglai tolaikha yang kabang majaga gondogolongoi tolaikha nokha sakao talok sagai tongkha tipurao je talok nukjagai tongman abo bepak o paithengni salni signal er mane abo joto songoi to hangke Jisu Kristo phaikata Jisu Kristo phase phaikata abo san nai borok omhaikeno borokni maino aste aste borok habo tolao thangnai o picture rimani yagulo koyekjon naidi amen amen hini borok sao obrok bepak scripted se karon o grupo je katal edongnai rongni attention mannani bagai oro tamosa ano subrai hinai rok borok bepak no kaituni hawo habi manglak tamoke suknahani afani musung tui tongnai rok simise habi manana kubiko tini kangma Kristen no saka Jisu hini hino phia suknaho soi Jisu Kristo no poito khlairok boni musung tui tonya rok ngke borok suknaho habi manglaw kubiko phia o kogle borok ni jini koknon saitong tamni o kongno tuba karon kubui full proof bongthong hini borok o kongno tui phayo je pro kongno tubo norok wansuknai kubuinta borok to nijin kok saglagobo ni sanai borok tabo subrai hinai rok jotono thangi magala khini sanai rok abo sabo kise kathar ongyarok kathar ongya khurok no se sana nai borok tam sanai di lebi 11 ni 5 diso angbo katharba abon bagi norok bo katharong di okok mabangno angbo katharba norok bo katharong di tabo okok bai borni bokha bisingo baike hapna nai di single somsok rok ni yogoi de mankha sing tak phano naislai tongkho hamia sai tongkho kongsugui tongkho hinke sing kathar de hake tolao o agini borni age baira sajarok sauka angbo joliwo angbo naislao ang tak phano agin hai tongkho hini sau naine khangke porine rokbo naine khangke aw kubuni bla ang to thaukhon katharong meyakho ang to takpan ka hamongi meyakho hinke ang bahake mathangjak nai awon bai o subrai hine ro jotono mathangjak la himana abang sibla hini chana nayo khajani bairok sotor kotong di omahai borok ni sing jotono pap ganang kaham korok sapan kari sing sumso kuru hini sakangke sing tatal se sau hini sau baibelo awon bagai sing jotono sumso ganang sing saya tini katharong de hinmani kaitor hai katharong de himani ba kaitor hai katharong ka ke baning ba kaitor nong khable kaitor simise kathar bohai katharte khorok sapan kari katharong de hinmani aboni meaning tamo ba kathar ong de hinmani meaning ongkha kaitor sino juda ke saina mani kaitor sino silbo mani sini bisingo phala kathar reoi sing sumsongni aroni kharmani sing tinibo sungsan borok khai sumsogo tong thogoi tongya pia sing sumsogo klai khangke sing khathio sumsongni aroni kharo sing aro klai tongya abonongkha kathar ke tongmani kaitini phasingo khasigi tongmani sing sungsani borok sungsaro tongmaba sing sumso khlaijagoi mano sing hamyawan chogoi mano haipana sing aro tong thogiawi jisuni phasing khasigi thangmani nongkha sino kathar khlaimani sino juda ke khagmani katharni meaning hingkake sino juda ke khagmani khajani bairok o katharni meaning no tui ang kaisa alada video khlaijak tongo norok description no thangai link rijak tongo aro thangai nei mano acha tabu ake sing katherang ke sing mathangjagia kokno sannai borok ortam sannai ang norok no soino ko bikok sao sumsok khlainai borok bo sumsoni selengse sing sumso se khlai thongke sing bo sumsoni seleng kubi kok abo bible kok tubunya shaitan pai human thik phia sing tiniwo Jisu khase berei mai nyang kage ba sing ba sumsong seleng ong tonanta sing kaitini phola kathan no bisingo samong tangnani bagi re siri yang kage ba sing sumsoni seleng ong tonanta Jisu Kristo sini sumsok no waisa paine susoi paikhani sao Hebrew 10 ni 10 kaitini musung tui Jisu Kristo samong khlaimani bagi bo waisa baino sakno rima bai sini bebak sumsok susa khani sao waisa baino sini sumsok no susaka tabo sing tam khlaite ba sing khabai khokbai Jisu no poito khlaitai khabai khokbai sing Jisu no biswas khlaite te phola katano samong khlaiani thai haikeno sing sumsoni selengte onglak sing mathangjak nai te katal khe Jisu Kristo osungsaro phaite sene nono supainai nono katar khlaiani aboya borni lamang ke abose nono lama koronani soitani phasing tangnani se phari tolao tam tong nai leno aboni kasaro sing mong kaisa toi confusion khlaio
bahai borok kaitoni hao habi mannai aro A tongo B tongo C tongo D tongo bono sing choose khlainai joto borok je subrai hinai tongnai rok de je surinai bible pornai tei mothao thangnai rok de katharong nai rok de bible pornai rok de kaitoni kebeng rok de ekeba borok sino choose khlainai ta phia o sino je choose khlainai rok bo aborong bepak no scripted kokuri phari sing tolao nailene borok je pro puilani o doctrine no borni bakhao daiman kha apor borok next step by step ke bahike mind wash khlaina thangai tongnai di abono porike srai sini o sumsoni ya farmung bai borok sumsoni nakarjak baikha tamni hinba sini subrai jisu kruso rijakmani samung le paithakse ongkha hake sini kaitor shaitan no meseni keplai ongkha phiaba hamya khlaima sapmarokle borokni bisingo tongkho borok rok sumsokse khlaimankho tei kaitor no bo kebengi mano aboni bagui kaitor borok rok no mansugya kho hini saw oro jisu kristo je kruso rijakman abo enabia hini saw jisu kristo je kruso rijakmani abo bai borok mathangjaye ko hini sana nayo bisik kirima singsa khajani takhokte bhuksong okai jak borok bai thanchake tongna soda kirima singsa borok kosok ba nornobo kosok khlai painai haise tineo borok jisu kristo kalbari kruso rijakmani no sak nangjage khe kok sai tongo aile o jisu kristo thuise jotono mathango tineo borok jisu kristo kalbari kruso rijakmani no chengara te belai helangsa saklayo borni kok bai nainai ba jisu kristo kalbari kruso rijakhangke tamni tineo phanasing sumsok khlai tong hini saw ahare poito khlaina rok sing jisu no khase berai mai angka ba sing sumsok khlai tong naita borni kokni mote ka tini kabangma jisu no poito khlai rok bo tong khuble hakeba jisu kristo tamo thimani mase magana kho ta abrin bagai tini kabangma borok jisu no poito khlaimeya amai se thang borni kogo jayok borni je budwa borni je siringmung borni je wanchu muno sing phari nai leno tamsaro kabangma borok no saloke sumsok khlaio te sarioke sumsok gosiwi nakar sano oro singki hisa wanchu no sing sumsok khlaijak hangke kaiton thani sing nakar sana nango kaito sao ang norno khoma khlaine hini sao norok khabai khugbai nakar sandi ang norno khoma khlaine hini sao te lama koroi sini jisu kristo sini sumsok nakar nai boni thanio khabera songna nangnai te phola katano sini bisingo samung khlaire nangnai ning sumsok ni yafar mungrok yafar tongphano te o lama paiphlaya samungo chukphano omonono sumjoni mathang sugui manglak khaksa mathang jakmani samung simise subungjakho wana masingsa belai kheno jisu kristo kalbari kruso rijakmani abo khaksa se mathang hini saw ba hake bisik se mini kothokok nomdita ang borni o grupo thangriya hake ani basak khaksa suknao thangnai te khaksa ke morkeo thangnai o kokse sannai borok abon bagai norok dakti o group ni okri khardi haise oborok shaytano karite mungsabuye belai kheno kirima singsa se borok omonono sumsoni mathang sugui manglak khaksa mathang jakmani samung simise subungjakho tamni hinke bororok ni thani hamya khlaima samarokle hujagoi se thangyako bahike hujangnai ba sing tini jisu kristo no khase ri mai angka ke khase bera sugui mai angka ke sing bahike hujangnai ba hujaknai ta tamni hujagyang ba jisu kristo wai sabai no siri papno susajakha je bono khabai khubai poito khlainai bono susajakha kokse sananai oro kaisa picture ni bising ti borok tam sanai ni borni bisingo soi tomung mark 7:21 ni simiteisho kubikok kaitono je khaberai maina dok phala kathano samung tanani riarok omhai tomung no tongoi tongo abo kubikok phia oboni maneno eina je jisu kristo thimani abo khaksa ongkhani bosini sumsongno khoma khlaige haipano sui maina kho chini bisingni sumsoni rairungno phuise maya kho ko gya phia borok tam sanai male sini bisingo sumsok tamni tongba karon sumsoni rairung sini bisingo tongkho tamni tongyang nai bani naro sumsoni rairung jisuno se ning khabere maya khongkangke jisuno se poito khlai maya khongkangke nini bisingo ba sumsoni rairung tongnainta poito se khlai maya khongke jisu nini bisingo ba sumsoni rairung tongnainta o sumsoni rairung no phusanan bagai jisu kristo tewaisa phayano abahaya jisu kristo wai sabaino sumsok nakana bai lama khlaiklangkha ning bono poito simi khlaidi khaki pildi nakar sandi hake nini sumsono bo nakarnai o sumsono nakana bagai jisu kristo tewaisa bahan butini ongai borok ongai phaike hini borok sana thangai tongo tolao singnai ne oro ta kaisa singmung singtangai katharongai maniakho te singtamni bebak sumsoni khengjak maniakho sing bahan butuyo tongkho aboni bagai sini bisingo sumsokni riarung tongkho aboni bagai abono singno sumsok khlairinai hini sabo sumsokni rairung
Osumsani raidong borni phai jisuno poito khlaini bagai jisuno kha bereya sukni bagai khaya pharsugya ni bagai se sumsani raidong phayo o raidong no phuisa nai te kebuya sini Prabhu Jisu Kristo no phola kathani bisingtei bosino sosai kupur se khlainai ta tabuk tam sanani kanadi ang daktino phainai o bijabni kok deri rokno rakhongnai rok borok hamsajak Jisu Kristo daktino phainai abo kubui kok pia borok tamo sanai ba Jisu Kristo dakti phainin himan abo phase phaikya abo se borok sana nayo Hebrew 9:8 saba aba hikeno Kristo asik borne somsono sakangna bagai wai sabaino sakno rikha borok seisi tongo borok ni jisi seito sai tongo sumsokno sakakna bagai hini sao sakak sukna bagai 100% wai sabaino hini sao bo tewaisa phai pinai hini sao bufuru tewaisa phai hinai sumsok sakangna bagai ya hake borle tawuk saitong sumsok sakangna nangnai raidong puisa nangnai hingke Bible saitong sumsok sakangna bagi phaikla khani bono nasakei tongnai rokno mathangna bagi se phaine hini sau obo ongyakho abore epsani salose ongnai borokhe tamosa Jisu Kristo phaikya sumsokno sakangna bagi yangle sumsokno sakangna bagi hini sau tatal manjagi tongkhai diba abon bagi norok tinio kabang ma femlok mungbai femlok jagin rok tonglayo arni khardi phiok jagdi tekaisa jaga sijak tongo 1 Peter 4:17 busthumtani jora sokpaikya phia kaitini borokno sakang busthumjanai abo tamoba kaitini borokno busthumna hini sau kaitini borok tei busthumjagya johon tini athrano kisa poriwan samabota borok obono poriya khuna sajlano poito khlaine borok bo majra berjaglia poito khlaya hingke o borok majra berjagui tongkha tamni hinke bo kaitini songdre salno poito khlailia sajlano poito khlaine borok botei majra se berjaglia majra se khri hingkake bustamni bagai poito khlainani bus ongkha sokat mannani bagai se samung khlaimani manthaini bus seabo sumsok sakangna bagaiya singsuda busthumjakhe kaitini aroni kothoma kahamno poito khlaiya rokni tamo ongno tola tamsa angkok samano khnaya oi ano khibinai bororokno majra bernai khoroksa tongo abo kubui kok je kaitino poito khlaiya rokno ba majra berjangnai ta kubui no rutuk dihini hinnai rokbo arono manjaknai o group sanamnai rok arono manjaknai karon borok soi jisuno poito khlaiya oi keplaisa kaitor hinni se tonglaisio lama kornan sara teitam tongba amon bagai oro sawo o 1 Peter 4:17 bai Johon 12:48 bai kunu gadal jakri obongkha pulyani hingkake poito khlairo bai gadal jak oboke poito khlaiya rokno hinmani se tolaw nainai Johon 17:17 tamsa kubui baikhe kathar khlaidi nini kok no kubui noro kubui no saiman nai hake o kubui no noro no phioknai aw Jisu Kristo sauble angno lama angno kubui ni teitamba aro Jisu Kristo sto sayable angno lama angno kubui ang salsa yang siang bingongi phainai kaplaisa kaitene mungnai phainai abo to sayable hake bahai ke noro lama korolang hinu bahai ke puini khiyo kasai thanglang hinu sukna hani mang nuklai borok o sukna hani mang imang tongsinai sangsara soda se sukna hani poribesh man lag borok o mahai to mung tongkhe morkeo sit kaisa pakka o boroni ang o mahai ke no busthumjaknai hini wansugo age baira sakang baira scripted borok salayuka khoroksa borok singkha poito khlainani bustamo hini sapro borok ni leader tam sanai di busthumjakmani hinke kasam tomungno tikhlaimaniya kasam tomungno tikhlaimaniya kaitini busno borok saisi mania ko sini agini sumsokno khurui chingno khibimani buya sing busthumjago tamni hinke sing shaitan bai hamya khlaijakha sing busthumjago chini shaitani yarung shaitani tomung tei chini shaitan hamya samungni bagai aw poito khlaiyata suja kotha jisuno poito khlaiya khabai khubai bises khlaiya abonorni group no haise sing busthumjago chini bisingni beba hamya kaitini tomung bai soilya rok no khibui rinani awba poito khlaiya rok to joto manjangnai ta tei kisani bisingo kangma tongnai ta saka jisu hini tonai rok busthumjak mani hinmani khe singno kothar khaimani se bobutei kothar takhuk kaitor hai kothar de ekeba ningba kaitor songsine blasa kothar khoroksa se kaitor simise kothar sino kothar ongri himani khe sino kothar khlanyani himan ke sino sainamani kokse
mathangna bagui sainamani aboni bagui no je sainajak borok juda khe tongo somsogo borok tongya somsogo tongthogui tongya borok busthum jakmani bathai hinkhe sing kathar ongnai busthum jakmani singno sini somsok tongmung tei soitani yarongno kathar khlaimani se je sini oro kathar ongya kho rokno sabo kathar khlainai Almighty God de bo sakphangse kuthui jena thangi thokan rok saimanya kaitoni paithak salo busthumani abotamo khlaikya sing sringlaima tei busthuma ke chingno satokna bagui tamni hinke sing somsok ganang kubui kokta je kaitono poito khlairok ba satok jangnanyo somsok ganang singkhe ba abon ningbo satok janai ta norok bo somsok ganang ba paithani chalo norok no horok hiklainai pia je poito khlai tongnai je saina jak rok juda khe tongnai rok tamo busthuma khe kaitor singno kubui bai singno kasang khlaimani tei sini somsokni yarungno khibiui singno kathar khlaimani ang saimanya obepang borok lama koronani paithangni je bichar bus poito khlainani bagui abo kathar khlaina bagui ya kathar khlaini se already sungsaro tongo phola kathar bo kathar khlai tongo boni borok no kamama borok somsok yakhari kubui lama himi tongo sungsaro hima ba kisa misa hadlai nangnai no piao hadlaino soiriwo pitor no tamsaba jisu nini yakong sukla nyong khaini so abon bagui khoroksa borok nini somsokno soi manya boni se pap ganang ni se somsok ganang jayok tolaw tamsa teoisa question simka tamo sini somsokni rairungno kathar khaimannai elembakni kokthayo hor dosa kubui mari pharike sing tolaw thanglayano sini thani sakangno elembak tongo jise teoisa phaifuru bo kokthai katarok sabai phinaida nini wansomale bahai ba khajani bayrok borni yago already tekaisa bible tongo the word appear in the flesh abo nonorinani bagui borok sep naitugui tongo lama naitugui tongo ning jodi I hingkangke nonori rinai o iden thaiblingo bathai no sariman hai lama koron naiman hai norok saimandi kaitor sini Prabhu Jisu Kristo te katal koktu bugulak already bo o bible boni katal boni kasam boni puila te boni paithakok record khlaijaka phola kathani bisingti kaitor bo ongkha perfect boni samu ba perfect wai sabai no painai jat bo barbar khlai tongkhe phai tongkhe bo bahike kaitor ongnaiba abon bagai bo wai sabai no samu no pairikha abon bagai te katal ko katalelembak phaiglak rijaglak jodi phaikangke rijakangke abo shaitan no karite mungsa bukri belai kheno sijagai tong borni tongmung borok je gegoma saka Christian kaham haike tongmani saka gegoma srai no sijagai tongo abon bagai sini Prabhu Jisu Kristo kipil purute kokatal ria kokatal saboni bagai ba shaitan ni bagai se tini o yang siang bing kipilinai borni moteta yang siang bing phaikya Jisu ngai eke borong aro je kogri khao borni ta abon bagai je lama koror rinai je morkeo thangna musunai rokhe thangri borni okogno khanai thangri tolaw nayano lomung 50 ni 3 sini kaitor phainai bo siring tonglak kubui kok tani bo siring tongnai ba khunju tongke ba phola mothorno samano khanadi keplai ongnai rokno ang kaitoni bariwo tongnai mathangnai bupangni bathai sernai sukna ho sino tlangnai kaito sino na phainai siring tonglak khunju tongke ba phola mothorno samano khanadi khunju tongke ba phola mothorno samano khanadi keplai ongnai rok borok tewaisa thinyani yakni yoknai bo bahai keplai je Jisu thangai khasigi thangai manai keplai rok bo bahai keplai je Jisu poito kra khe tongnai rok borok no ongkha keplai rok ang norok no sarani kabangma tongo tamokhe norok abono tabuk sawi banglak pia kubuni phola phaioi bo norok no lama soi bebak no kubuni tlangnai Pentecost ni salo Jisu Kristo je samani okok nangphaikya kubuni phola phainai kubui lama tlangi thangka nono ano jotono kubuni lama tlangi tongo kubui no rutuk di hini rokse soitani lama tlangi tongo phola ning phola kathar bai tuijul jagai tomase takhe yang siang mingni phola bai soitani phola bai tuijul na thangi tongo eke bahayong nai kubuni phola phai bonono lama soi bepa go tlangnai hini himani abo tlangi tongi diba Pentecost sale simen kubuni phola phaikya
bo bini bai kok sagla kini man thik nuta sing tabuk sini wansukma sini naharma tamoba sing katharong nani bai khasi gi tongo Jisu Kristo sino kathar khlainai o phala kathar sino kathar khlainai bo bini kok bai bo bini bai kok saglak bo kaham no se sanai bo khnama no se sanai phia tam ongno aborno norno sanai hini saw tolo sajangnai rokni luburi khata samung butongo saimanai je thanai rok oro tamsa asuk thayongo asugoi tongnai yagra yago ang bijab dolsa nukhani saw yagra yago ang bijab dolsa nukha abo bising saka sijakmang phia sil kaisini bujak hake tabuk borok tamo sanai himanle o sil rok bising saka sijak ni saw ke borok tamo sanai himanle o sil bijab bongkha abono te kaisa bijab kaitor katal ke kogrinani bijab ni saw kaitor jodi katal ke kogrinai hingangke o phonokjang mani bijab no bible o phanagiri gila khamo jepur phonokjang mani bijab sijago aphorno bible complete dongo o sil bijab rok sijakma bising tise bible complete dongo hake abono ning bahake bible bai sakaknai hino bahake norok abono bible bai sakaknai already tamongno ongya arono sakagoi gahamke porde norok sakagoi mane ekmatro jisu simise ni sahake bo sakakha porinedi already sakagoi phonogoi dikha tabok ong thai simise abono sakagoi phonogoi dikha bahake ongno phonogoi dikha bolten sakagoi dikhable hake tabo bahai ong thai bofurong thai simise tong siuble aun bagai borongni o femlok jang mau norok femlok jagi ta thangri sing tabuk norok tabuk seraya jora ongkha norok mechi urong nani oro saw Daniel baroni chairo tamoke ningke Daniel jora phaiya sak okokno mari bui kholobdi sil bui kholobdi himanta borok kabang marokno ayang uyang himgrung layano tei afro elem bangro ragano o sil bijabno khulukka bufurung kake John jepro Patmos Island khikla rijak pro o silno huita to nichidi sisidi hini sauble khulogiri kharo already eke katal ke khulnai norok saboba kaitini kokno hainu musung tui salayo ar o khanana ro bahike jeno lama koro bahike jeno khio kasai thang wana belai kheno sakang baira norok kaitini kok saja gyong khana aun bai norok soitini samuno sawi tong thokjago tamo sahro kathar bible ni kok tui sil bijab tamo khlaikya sil bujak bai kathar helambang no bahai ke juda ke salangna ang jodi oro kathar bible bai mathai bijab tamo khlaikya ni singka ke bahayong no nini bokhorok boro basak boro hini sakle bahayong no thansai di babo sil bijab ongkha bible bah sil bujab babo bible babo sil bijab ongkha kaitini thani kaisa bijab sini sumsum rairungno kathar khaimannai tei abo hinke kaitor kifili phaiburu khuluk jagat nai angsia bi hini lanya ja borok sil bijab ongkha bus thumnani kokse sao bahike bus thumnai abo nini sumsum nakana bagiya nono kathar khlanya bagi Jisu Kristo tini bai 2022 bosor sakang thuiri langkha bo nono kathar khlainai bo nono susanai te kathar ke khlaijani te kono mungsa kori te kono manai kori hini sao sini bai paithangni samong khlaijak khabong kha Jisu Kristo ni bisingtei ar sil bijab abo bible no alada te kono kogya kaham kiring he tongmani ahainu tomasama morke lamao thangna musungjak bai norok paithangni salo sobra Jisu o sil bijab no boro jaga khuluknai sangsaro suknaho angsia e aha o sil bijab no tamni sangsaro khulukjak naiba sangsaro hini norok jepro norok poito klarima napro norok thik sainao thangsinai ta sainao phaike Jisu abon bai de nongno sao sil bijab khulukjak kha nei sangsaro ya sukna hause norok poriya khuriba phonokjak mani pasni ekotamsa asuk thayongo asugoi tongnai ni yagra yago boro asuk thayong asuk jak nisa saini ekni simi pori thake nok saimane sukna hawo surimani poribesh jodangoi thangjago ro saini simi sukna hani kokse saitong oro sukna hawo tam mongoi tong asuk thayongo asugoi tongnai ni yagra yago ang bijab dolsa nukha abo bising saka sijakmang phia sil kaisini bijab ni sao sat sukna hawo bojinyar di khajani takhute boksong abo sukna hawo se sangsaraya orono nini lama paithangka sukna hawo hangka kendroni lama ses sangsaro hangka kendroni lama tongkho phonongnani bagai tamni hinke jepuru sil bijab
khuluk jago afuru borok hamya bo tongnai te kaham bo tongnai phia sukna hole borok hami se kri hinke silbijabo sungsaro no khuluk jagnai tamni hinke o hao no kaham bai hamya borok tongo jisuni thui bai susa jagrok je jisuni bagai langmari jagrok jisuni bagai sumso no khibi thangnai rok sumso go tong thogui tongya rok repentant khaki phil jagrok borok sukna hao sogine borono katharta awon bagai sukna hao sogui pai maya golose o bijab rok khuluk jagano boito khlani rok sukna hao sogui pai maya golose o bijab rok khuluk jagano khajani bai rok kaitoni paithangni bosnorni sakao kirima singseke klayano kiriya den rok kaitoni o thamjin rok saka klanya thangi tongo je borono follow khlani rok borok bai kiringnai rok salsa borok bomong salai pai unai norok sojak tongdi tase ta thangdi juri sia kake ang katal khong kake lama tamasama korna ta thangdi tam salai khoro kaisa picture riukha phelai mung sil bijab bible bah bai ke phelai ja khangda saimaliya genesis bai mathai phelai adiba genesis bai samung bijab phelai adiba haike ba ningba bible no saka gisi tongkhable puilani bisalo norong no manjak sinai hari tolaw nai nai kaisa borok from likha aro from fill up khlaidini saw nini bung tamo telegram ni mung nini whatsapp number nono sabo fellowship manjak na bagi ring nai ni mung team number tamo dorkar o mai singnani tamo dorkar borok mai ke nini group no nini whatsapp number ok singnani borok nono khoknani srate kono kurui borok jori soi soi hingka kenorok no omhai whatsapp number ning sabo borni phai tamo singla khabo kaitoni kok sakamo mothao krakhe tongrein sakamo srai borok belai kheno lama kornai mangse borok kintu gijao ta thangde hini sao gijao thangna gen sao online fellowship out by phungdi borsarik sida online mang nini oro kono phola bai gadal jakni yar piri rok da tong phunuk mari montro da saiman thikana da naina nang thikana de naina rung thinani kok rok da saiman matai hamya rok noda riklaiman eba joda kenong rok toda khana tam khlanya nabo borong aro montro tong na montro phingmai ta no ning nini kok rok tenini kising songno kobongna da musung o fellowship manjangna bagai tei kaitoni kok thaino khana bagai kono dino phano aro ta manjangdi ta kobogdi jori nini bagai khorosasik mera kamai phola thithang ke nini bakhara gai thana ningte khibili phaimanglak nini kono suri mungrok datong singnorok ninu khungtai sak kahamni bagai suri bano bah belai kaham borok ta soijan thani nini bagai suri nai hambai khajani tahukte buk song o whatsapp no ang expose khlaimani karonong khanrok saimandi bujidi borokhai mera khongnor ni yakni norok kate oitongdi almighty god eba kaitoni motha eba kaplaisa kaitor hini thani phainai dosa ongoitong man ning sia khode brother ni nono phone khlainai whatsapp ti add khlainai kabangma question singnai belai hambai norok soja khetongdi kaitoni phala kathar norok soitani yakni katiri thung